So I'll just start with a few prayers of invocation, prayers to our teachers, the Lord. Om Jnana Timirandasya Yananjana Shalakaya Chakshur Milatanyena Tasmai Shri Guruve Namaha Panchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaurati Se Namaha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. So very happy to be here with all of you. So 皆さんと一緒に入れてとっても嬉しいです。今日はご参加いただきありがとうございます。I think everyone knows I think everyone knows Anandamoy Akari here. 多分皆さん、アナンダモイ、私、あかりのことを知ってるのかな、はてな。Sorry, just if everyone could mute. 皆さん、もしマイクの方をミュートしていただくと、なんていうんだろう、音声のつながりにもっとスムーズになるので、もしまだマイクをミュートにされていない方は、ぜひミュートよろしくお願いします。Thank you, thank you. 翻訳係です。なので、質問とかあったらいつでもチャットボックスあるので、そちらにわからないこととか、ここはもうちょっと聞きたいとか、そんなのあったらぜひどんどんチャットボックスに入れていってください。I just told them if you have any questions, I could type it in the chat box. Okay. And also you can unmute if you want to say something, but if it's open all the time, it gets a little distracting, yeah. チャットボックスでもいいし、何か言いたいことがあったら、マイクをアンミュートにして、全然自由に話していただいて大丈夫です。And also, if it's possible to show your camera, then we're very happy to see everyone's bright faces. でもしカメラをオンにすることができるんだったら、皆さんの顔が見れるので、とっても嬉しいです。If it's comfortable, no pressure. もし大丈夫だったら、もし大変だったら全然大丈夫です。Okay, well, we're so happy to be here with all of you. And so I was just in Japan for the first visit, and I fell in love. I feel like I lost my heart in Japan. 今日はとっても嬉しいです。皆さんにまた会えてとっても嬉しくて、私は最近日本に初めて来たんですけれども、本当に日本に恋をしたというか、とってもいい経験ができて、なんかこうやって日本の方とつなげることにすごい今情熱的になってます。And I feel so much attraction to the mood of the Japanese people, to the culture, also to the Shinto religion. It is something very special and very unique, which I've never seen before. なんか日本人の心の在り方とか持ち方や日本の文化、神道を代表して、なんかそういうなんか生き方みたいなのにすごい魅了されて、なんかすごい、なんかこんな国は今まで行ったことがない、見たことないってすごいなんか惹かれています。And I hope that next time I can go and stay longer for something like 2 months. で、次回また来るときは、今回は3週間だけだったんですけど、今度は2ヶ月とかもうちょっと長くいたいなっていうふうに予定しています。And in the meantime, we hope that we can continue with these monthly meetings. We can keep in touch. で、次私が来るまでに、こうやって月1回ぐらいで、こうやってズームで会って、なんかこうお話をして、つながって、そうやってバクティの精神をずっとつなげていけたらいいなというふうに思っています。I have a lot of joy in having your company, and I also feel very happy to have the opportunity to share the teachings of the scriptures of India and of our gurus, our teachers, to share their beautiful message of love and hope and joy.
で、こうやってつながることで、私たちが先生やスピリチュアルマスターたちから授かったメッセージや言葉や教えっていうものをここで共有していけたらとても嬉しいです。So we were here. We don't have any fixed program. We're here to hang out, have a conversation. So I'd like to ask, this is our first meeting as well. So I'd like to ask from our group, does anyone have how they feel would be the best way to go on with the meeting? For example, if someone has questions, we could go into the questions, or we could discuss a particular topic. We could study from a text. Does someone want to share some inspiration about how we should go on with the meetings? じゃあ今回初めてのお話会ということでお集まりいただいたんですけれども、私たちの方で別にプログラムの内容とかトピック内容というのはまだ決めてなくて、もし皆さんで今ここで聞きたいこととか、こういうお話がしたいとか、この経典のことを聞きたいとか、このマントラのことを聞きたいとか、そういった特別な質問があればぜひここで言っていただけると、そこから始めることも可能なのでどうでしょう。誰か何かありますか？そういったこと。何が知りたいとか、何でもいいので、例えば興味のあることとか。And it's so nice to see so many familiar faces as well as new faces. We have a really nice group here today. 懐かしいお顔にお会いできてとても嬉しいし、新しいお顔の方にお会いできてとても嬉しいです。Does anyone have anything they'd like to hear more about from what they've heard? これについて特にもっと知りたいとか、このことが気になるとか、こういうトピックについて関心があるっていうのは、もし誰か何かありますか？Okay, well, then maybe what we'll do if everyone's shy. Oh wait, Maria Yuko turned on her mic. いいですか。Yeah, あり please. さん、こんばんは。Good evening. 私、バクティヨガについては全くよくわからなくて、もう最初の始まりの部分から、作法的なところを教えてもらいたいなっていうふうに思うんですけど、バクティヨガとは、まずどんなヨガですか？I don't really know what Bhakti Yoga is or anything. So if you could really speak about from the really basics of Bhakti Yoga, what is Bhakti Yoga and so on, that would be really awesome. Okay, wonderful. And Marie, did we meet Maria or she's one of your friends, Anandamoy? You didn't really meet, but she knows you. Okay. Well, we're very happy to have your question, and I think it's a good idea to start from the beginning. いい質問ありがとうございます。そうですね。バクティヨガかっていうところから始めるといいですよね。So Bhakti Yoga is something that is discussed in the scriptures, the ancient scriptures of India. そう、バクティヨガというのはインド古典の経典ですね。インド古典の書物、哲学の書物で論議されていることの一つです。And as a preface, I can also add that, these scriptures, the Vedas, they were put into writing around 5,000 years ago. Very で、 ancient. そのインド古典の書物がどれだけ古いものかというと、初めて書物になったのがだいたい5000年くらい前のことです。5000年くらい前に書物として現れたものです。No. Actually, we understand from the Vedas that this knowledge has been in existence since the beginning of time. で、書かれたのは5000年前なんですけれども、そのベーダの教え、ベーダの知恵というのは、この宇宙が始まった時から存在している知恵と言われています。At the beginning of the creation, the Lord imparted this knowledge to Lord Brahma, the creator, and he passed it on to his followers. 宇宙が一番初めに創造された時に、最高神が創造主であるブラフマ神に
そのベーダの教えというものを説かれて、そのブラフマー神からこう徐々に段階を踏んで伝わっていったものっていうふうにされています。But at that time, the people of the world, they had more evolved consciousness, and they could retain, they could remember everything that they heard. その大昔という時、その本当に創造の時ですね。その時に存在していた人類の方とか方々とか生きていた方々っていうのは、意識がもっと発達していたので、その書物がなくても聞いてこう吸収する、聞いて理解するということがその当初はできていました。And so there was no need to put anything into writing. なのでこう書物にする必要がなかった。And it was actually at the beginning of this age of time, which was, approximately 5,000 years ago, that, the sages, they could see, oh, this new dark age is beginning. It is called Kali Yuga, this age. And in this age, people are more 私たち、sorry, I need to cut shorter. Okay, sorry. Yeah. その私たちが今生きている時代っていうのがカリユガと言われて、暗い時というか、一番下の宇宙でいう冬みたいな時期なんですけれども、その時代が始まったのが5000年くらい前で、その始まった時に、その当時の理士たち、聖児たち、その当時の学者さんたち、先生たちが、この今から来る時代に向けては、こう、ベーダの教えっていうのを本に残した方がいいのじゃないかというのが来て、そこで書かれたというふうに言われています。So they could see that the people of this age, they will be more degraded. Their intellect will not be so strong. They won't be able to remember as in previous ages. So we must record it in writing. これからその宇宙の冬の時期が来るに従って、こう人間の意識というものが劣化していくというふうなものがもうすでに見えていたので、こう書物という教えが書かれたものであれば、これからの時代の方にために必要になって役立つのではないかと。で、そこの中に書かれているのがバクティヨガの教えです。So then these Vedas, they are a collection of all kinds of different knowledge. で、ベーダが何かというと、本当にいろんな、本当多面的な多様的ないろんな教えをこう一つにまとめたものがベーダというものです。書物です。Knowledge pertaining to both material life as well as spiritual life. で、どんな教えが凝縮されているかというと、物質界のことでためになる話も集約されていますし、その精神界、スピリチュアルの面でこうためになるというか役立つ知恵もその中に集約されています。And I can also add, that in Sanskrit, the word for sage is rishi. And rishi comes from the word drishi, which means to see. で、サンスクリット語ではリシという言葉があって、リシというのは何かというと、政治、その当時の学者さんとか、すごく知恵のある方っていうのがリシというふうに呼ばれていて、そのジュエシDrishi, yeah, rishi comes from rishi. で、そのリシの源の Like darshan, like the word darshan is the same root. で、referring to seeing. で、リシっていうその知恵のある方の名前がどこから来たというと、ドゥリシーというサンスクリット語から発したもので、ドゥリシーというのは見る、そのビジョンがある、ビジョンを持つことで、そのビジョンを持った人っていう意味でリシというふうに呼ばれています。And so the idea is that a rishi, a sage, is someone who has the ability to see and perceive a more subtle plane of existence. ということで、リシーが誰なのかというと、そのビジョンを持った方、つまり目に見えているもの以上のもの、目には見えないものを見るビジョンを持った方たちのことをリシーと言います。So subtle currents of truth, higher knowledge, they are coming from above, from a higher plane. And a sage, a rishi, is one who can see that. And they're receiving that into their pure consciousness. And then they're sharing that with the world for the benefit of others.
なので、理士や政治と呼ばれる方々は、高次元から降りてくる目には見えない真実、目には見えない自然界に存在する真実の教えというものを見ることができて、それを見て、それをシェアする役目の方々でした。And then some of this knowledge is more practical, and it's giving advice on how to live in a better way in this world. で、その中の知恵の中でも、ある知恵は私たちがこの人生を生きていく中でとっても役立つ知恵がいくつかもあります。So you'll find so many different varieties of knowledge in the Vedas. なの Knowledge on で、ベーダの中には本当に多様的ないろんな教えがあるんですけれども、knowledge on government, politics, 例えば政 agriculture. 府のことや政治のことや農業のことなども書かれています、ベーダの中には。Even advice on relationships and marriage life. 交際関係とか結婚関係とかなんかもう本当人生に至るすべてのことが書かれています、ベーダの中には。And then there is knowledge that is referring to the spiritual side. で、そのベーダの中にはその精神界の知恵というものも書かれています。So 魂に sometimes 関する知恵。sometimes these terms are used para and apara. Para is referring to spiritual knowledge and apara referring to material knowledge. で、それはパラ、アパラというふうに言われていて、パラというのは魂についての知恵、精神界についての知恵や教え、で、アパラというのが物質界についての知恵ということで、こうやってパラ、アパラというふうに2つに分かれています。Right. Then if we go into the category of the spiritual knowledge, then there are many different ideologies and many different paths that are described. で、その精神界の知恵や教えの中でもいろいろなその精神界の教えのことをいろんな道いろんなやり方が書かれています。And sometimes these ideologies, they're even a little in conflict with each other, giving different perspectives. で、そのたまには、時にはそれぞれの道の中でも一つの道と一つの道がなんか本当に逆のことを言っていたりとか、それぞれの道で反していたりとか、本当にいろんな角度からの教えが書かれています。And really, the idea behind this is that the Vedas are very accommodating. They are accommodating many different angles of vision and many different types of people. They're accommodating different mentalities. で、なぜそうなのかというと、ベーダというものは本当に多様性に富んでいて、本当いろんなあらゆる角度からの切り口で精神界のことを見るということで、多様な人を包括できるという意味で、本当どんなところにいても精神界につながっていける教えというのが多角的に書かれています。And actually, we believe that the Vedas are the source of all spiritual knowledge that we find across the world today. で、ベーダが何かというと、今この時に存在しているいろんなスピリチュアルな教えがありますよね。それの本当の源になるものというのがベーダです。We believe that the original revelation, the original download at the beginning of creation, it appeared in India, and from there it spread all over the world. なんかヨーガの教えとか私たちの教えでは、その最初のダウンロード、最初の最高神から来た教えというのは、インドに降り立ってきたというふうに言われています。And this is why we find that there are so many different ideas, and like every idea that you find in the world, you can find a source for it in the Vedas. なので、世界のあらゆる教え、本当にいろんな教えがありますけど、その教えをたどると、本当に最終的に行き着く場所は、どれも最終的にはベーダの教えに達します。There was one German scholar, I believe was it Max Muller, I think. He made a comment that ドイツ学者でマックス・ムーラーという方がいたんですけれども、he made a comment that in the Upanishads, で、彼が言ったことで、ウパニシャットという書物の中に、he said that one drop of the Upanishads can feed the whole world.
パニシャット、そのウパニシャットの中で書かれていたのが、一粒というか、一滴のウパニシャットから来る知恵が宇宙の全体を潤すことができる。He said that, the Upanishads is referring to just one section of all of the Vedic literature. ウパニシャットというのは本当ベーダの中のほんの一部なんですけれども、So he said persons of all religious inclinations, they will all find some food in the Upanishads. Person of religious inclinations? Persons of all different types of religious inclination, like different styles of worship and philosophy, they will all find something to satisfy them in the Upanishads. なので本当にいろんな教えの方から見てもどの教えにも共通する自分の魂を満たしてくれる教えというものがウパニシャットの中に存在しています。Right. If we look at knowledge with an unprejudiced eye, then we will see that. 差別のない視点で私は何々派だと言わずにピュアな心でベーダの方を見るとそういうことが見えてきます。共通した教え、共通した知恵。What I mean to say is that if we take away like the culture and the dress and the external formalities and we look at like what is the essential philosophy and teachings, we will see many things, they're the same. 例えば文化とか着てる服とか生まれた国とかいろんなものを取り払ってこのそれぞれの違った教えが結局は何を言っているんだというと最終的に一つの教えにたどり着きます。So like for example, in Christianity, there is the conception 例えば of キリ God スト教では神様はファーザーであるという教えがあります。Right. And the mood towards the Christian God is the same as that towards who we call Vishnu, Narayan in the で、 Vedic. 例えばキリスト教がどんな姿勢でファーザーに捧げているかというとバクティヨガでいうナラヤナ神に捧げる態度にとっても似ています。If we take as another example in the Shinto religion, right, there's worship of nature. We 例え find ば this 神道で見れば神道では自然に対して捧げたり自然を崇拝したりしますが、this is very similar to what is called the worship of Brahman in the Vedic tradition. で、これが何に似てるかというと、ベーダの伝統視点から考えると、ブラフマという神聖の一部の崇拝にとても似てるというふうに言われています。And what is Brahman? Brahman is described as being this great, all-encompassing, all-pervading consciousness and で、ブラ life. フマンが何かというと、偉大で、もうどこにでもいて、本当壮大な、どこにでもいる、もうその大いなる存在というか、その白い光、その偉大なものですね。それがブラフマンというふうに言われています。And so we find some source, as I was saying, and we find some fulfillment of all of these different conceptions in the Vedic literature. なのでいろんな教えから入っても例えばキリスト教の視点とかから入っても共通する教えというのがベーダに書かれています。So we find, as I said, we find many different varieties of spiritual knowledge within the ベーダ Vedas. の中にはいろんな精神界の教えがあって。But at the same time, we also see that there's some order and there's some system and there's some gradation. で、そのいろんな教えがあるんですけれども、その教えの中でも段階的に構成されていたり、その教えがどういう感じの構成になっているのかということを見ることができます。Oh, I see Sarah's joined. I think Sarah's our youngest member. She's 17, right? Welcome, Sarah. So, one very helpful analogy is if we think of a school, right? In a school, there are many わかりやすい different. 例えとして学校がありますよね。
right? Within a school, there are many different varieties of knowledge, right? で、 But 一つ there's の学校の also 中 some にもいろん gradation. な科目や学科があります。で、sorry, I didn't get the last part. Oh, it's okay. So in the All right. school, there's class 1 knowledge, there's class 2 knowledge, class 3, and so on. 例えば学校には1年生、2年生、3年生ってこういろんな段階が一つの学校の中にありますよね。Right. And class 1 knowledge has some purpose, has some significance, right? And class 2 knowledge also has some significance. で、どのこう階級というか、どの階級に行っても1年生で習うとっても大切なこと、2年生で習うとっても大切なことってこう大切なことってどの段階にもありますよね。Class 5 knowledge, class 10 knowledge, they are all different, right? And they're なん all かレベ important. ル、クラスレベル5とかレベル10とか、こうクラスでこう習う科目は違っても、もうどこで習うことも全部大切。So each class, the knowledge given in each class is very important and has its place. But at the same time, you cannot say that class 1 knowledge is the same or equal to class 10 knowledge. There's some order and gradation. Right? 例えばこうどの科目もこう重要っていうのはあるんですけれども、こう1年生で習うことと5年生で習うことが一緒だというふうではないですよね。こう全部一緒なのはそうだけど一緒にはなりませんよね。And so in this way, if we look at the knowledge of the Vedas in a careful way, then we will see there's some order and there's some gradation in the knowledge presented. でこう色のグラデーションのように、ベーダの中のいろいろな教えの中にもこう段階的にこうやって分けることができます。And in general, we can look at the knowledge of the Vedas as being in 3 different categories. で、ベーダの中には、3つのベーダの中には3つのカテゴリーがあります。Right. So one is knowledge that is mixed with desire which is for people who have desires for this world. で、一つの、one は teaching? The first level is knowledge First level. for people who have desires for enjoyment in this world. で、その精神的な教えの中でも、レベル1の教えというのが、こう精神界に興味はあるけれども、物質界の中でもこういろんな欲望があってという方に対する教え。So let's say as a very simple example, oh, I'm going to pray to God to help me get a better job. 例えばこうシンプルな例としてこう神様にもうちょっといい仕事が欲しいから助けてよというふうにお願いすること。Right. I'm going to pray to God to help me find the woman of my dreams or the man of my dreams. 例えば私は神様に祈ってるっていうのはもう本当にこうもう人生の恋人とか人生の人というふうに会いたいからこう祈ってるとか。I will pray to God to get that new Mercedes Benz. ベンツの新車が欲しいので神に祈るとか。So this is one way of becoming involved with religion, where you're using it as okay, maybe there's some genuine interest, but it's also mixed with our material desires. っていうのがまあなんか初期段階というかレベル1みたいな感じのその精神界との、関係の始まり。こう祈ることとかそこにつながっていくのに興味があって、でもそれと対象に何かをこう求めている段階。So this is a mood which you find in many religions throughout the world, right? でこういった精神観に対しての姿勢とかムードっていうのはいろんな宗教とか教えの中にもありますよね。No, I've heard of some groups where you can pay amount of money and your sins will be excused. Or even I also heard 例えばなんかこれだけの金額を払ったらあなたが今までやってきた罪は全部白紙にしますとか。And I also heard of another organization. They're selling plots of land in heaven. 例えば誰かが天国につながる土地を売ってます、買いませんかとか。Can't make this out. And so you also find this idea within some of the sections of knowledge in the Vedas. でこういったこともベーダの中に発見できたりとかします。
Right. There's a section called the Karma Kanda section. And this is カルマ this カン is ダ this. セクションというのがベーダの中にあるんですけれども、And there you will find, many, different rituals that are described, different mantras that you can chant and worship その of 中に particular は deities. 例えばこのマントラを唱えたらこうなるとか、この儀式をしたらこうなるとか、この神様を崇拝すればこうなるといったようなことが書かれているセクションがカルマカンダという部分です。Yeah. And worship of particular deities who can all give you different things, money, wealth, power, 例え sense ば本当に pleasure, いろんな神 fame. 様がいて、こう美の神様とか、こう有名になる神様とか、お金の神様とか、こういろんな神様があって、こう違った神様に祈ってなんかこうもらうみたいなこう手順が書かれたりとかもしています、ベーダの中に。Or knowledge, and there are 知恵の also 神様とか。there are also particular gods who are in charge of all of these different things, right? There's Lakshmi Devi, the goddess of wealth. こういろんな神様がいて、いろんな神様の担当というものがあって、例えばラクシュミ神は富の女神というふうに、富の担当の人。Right? There's Saraswati, the goddess of knowledge. サラスワティ、学問の神様。There's, Kalima or Durga, they can help provide your material needs in this カー world. リーとかドゥルガー神、こう物質的ななんかこう必要なことをこう叶えてくれるような女神様たち。There's Ganesh, who's the remover of obstacles. ガネーシャ、こう障害物を取り除いてくれる神様。Everything that you find in the world, you find in more detail in the Vedas. なのでこう世界に存在している本当にいろんなことがあるんですけど、そのいろいろなもっと詳細なこと、もっと深いことが書かれているのがベーダです。So this is one level of spiritual knowledge that you find in the Vedas. なのでこういったことをこう祈って何かを得るっていうことがこうレベル1っていうかレベル1のところで書かれているベーダの教えです。精神科医についての。Then there is another section, that is referred to sometimes as Jnana Marga, means the line of knowledge. で、2つ目の、精神科医の教えの部分がギアナカマといって知恵 Jnana の Marga. ヤナマールが、知恵の道です。And this knowledge is for persons who realize that actually my real identity is Atma, soul. で、この道は誰にとってあるのかというと、こう私の本質は魂なんだと気づいた人のためにある道です。This body is going to fall down and die この one day. 体はいつか滅びるものです。肉体。So why should I waste my time chasing after the temporary attainments of this world of limited value? なので、どうしてこう来ては消えてしまうようなものを追いかける必要があるのかと。Just like in Buddhism, I see Sarah nodding her head. Just like in Buddhism, there's an understanding in the Vedas that we are transmigrating, we are moving through different bodies, different experiences. We are subject to the law of karma. 仏教の中にもある教えで、ベーダにも共通する教えで、輪廻転生という考え方がありますけれども、こうカルマの法則、こうしたことが返ってくる。そしてしたことに応じて次の体を得るっていう輪廻転生の考え方が仏教にもベーダにも書かれています。Right? And sometimes we are in a human body, sometimes animal body, ある sometimes 時 plant は body. ある時は人間に生まれたり、ある時は動物に生まれたり、ある時は違った生き物の形に生まれたり。And this life that we are experiencing now is like one point on an infinite line. で、この今私たちが体験している人生というものは、本当にすべての生における本当に一部でしかありません。So this particular life, why should we give so much attention to it? なのでどうしてこのほんの一部に過ぎないこの人生というものにそういうふうに注意を払って生きていく必要があるのか。Of course, we have to take care of our bodies, we have to maintain ourselves and もちろ others, ん but
もちろん肉体のお世話をすることは大切ですし、健康を維持していくことっていうのもとっても大切です。But we also have to think about our need as an eternal being. でも私たちが永久的な存在であるということを自覚して、そこの必要性、魂が何を欲しているのかということを満たしていくのも必要であります。Right. So the Vedas, they talk about the different material elements. で、ベーダではいろんな要素が書かれています。Right? It is mentioned that there are 8 material elements. ベーダでは物質界には8つの元素があると書かれています。Right. There are 5 more physical growths, earth, water, fire, air, and ether. 土、水、火、風、空という物質界を創造する5元素。And there are 3 subtle of the mind, the intellect, and the ego or hankara. それに加えて3つの目には見えない物質界に存在する元素として、マインド、考えること、インテレクト、知恵、観察できる意識と、最後にエゴっていう自分は何者かと決める部分でできています。So then the Vedas, they discuss, right, these different material elements, and that underneath all of this, there is the soul, the Atma. なので、ベーダでは物質界はこの今説明した8つの元素で物質界が創造されていて、それよりも下にあるというのがアトマと言われる私たちの永久的な本質の姿、魂の姿であるというふうに言われています。And I also wanted to mention here, there's one well-known line at the beginning of the Vedanta Sutra, and it begins, Atato Brahma Jigyasa. で、これがベダンタスートラという経典の一番最初に書かれている文、今サンスクリット語でおっしゃっていました。And so this means now search after spirit. で、その意味が何かというと、今、この時に魂は何かというのを探求しなさい。Right. Now that you understand everything of this world is meaningless, only ends in suffering and mortality, then now search after something higher, search after spirit. この物質界は来ては去っていくもの、一番重要ではないものというのが今見えたなら、それよりも高いもの、それよりも深いもの、それよりも高次的なものを今探求しなさいというふうに書かれています。So then this is the conundrum, right? This is the question. We are これ actually が質問 Atma, です。 your spirit. で、私たちの本質は魂、アトマ。However, at present, we are identifying that these physical bodies, physical needs, temporary ideas. ただ今この現時点では私たちは肉体だとかこの体だとかこの物質界に存在しているいろいろな現象が私というふうに捉えてしまっています。So then how do we move from here to there? なのでこの今この物質界の私は何者かというふうにとらわれているところから自分は永久的な魂であるというところにどうやって行こうとできるのか。And then there are many different practices. で、それにはいろんな手法があります。Based on renunciation, austerity, that で、 are その一つの方法が捨て去る、renunciation。そうですね、捨て去るとか出家するというやり方です。and austerity. とか、苦行とか修行。And the idea behind all of these practices is that we need to detach from the material, from the mundane. で、どうして出家したり苦行したり修行するのかというと、その物質界に存在している私は何者かということから自分の意識を切り離して魂のところに持っていくということだからです。So then there are different practices like the yoga system. 例えばヨガの教え based on this idea. はこのアイディアに基づいています。Right? Meditation, yoga, austerities, 苦行修行
all of these things are recommended to try to detach from the mundane and connect with spirit. で、ヨガとかそういう修行のがどうして推薦されているかというと、それが物質界の私は何者かというところを気に離してくれるのにとても役立つ手法だからです。And there are also many similarities here with the Buddhist tradition. で、ヨガと仏教がとても似ているところがいろいろあります。So, for example, desire, right? 例えば欲望について。is recognized as the root of all evil. 例えば欲望が一番の問題というふうに言われています。And so all desire has to be destroyed, has to be removed, annihilated. 欲望を捨てなさいというふうに修行したり。Right. So this is, so I mentioned one line. Remember, let's go back again. Let's zoom out. I mentioned there are three ちょっと main 戻ってみましょう。ちょっと paths ズームアウトして。 described. 3つの手法について、3つの道について説明しているところです、今。So the first section of knowledge I mentioned is for people to accommodate people who have desires for enjoyment in this world. で、1つ目が何かというと、精神的なつながりを欲しいけれども、物質的にも欲望がある方についての、どうやったら魂につながって生きていくことができるかということの教え。Then the second section of knowledge is 2つ目の教えは、for people who want to detach from enjoyment, who want to renounce. 2つ目の教えは、物質界から下脱したい。物質界とは関わりたくないと思っている人に対しての教え。Because they realize the futility, the meaninglessness な of ぜかと enjoyment. いうと、物質界にはあまり意味がないというふうに理解をしてしまって、魂が一番意味があることだというふうになった人のための教え。Then there's a third class of knowledge. で、3つ目の手法、3つ目の教え。And this is knowledge in devotion, bhakti. で、これが献身、知恵、親愛、献身、親愛の道です。So the knowledge of bhakti, it says both of these two other ideas, they are abnormal. なので、バクティがなんか3年生みたいな感じで、バクティの教えがその第1目の手法、第2目の手法を包括しているものというふうになります。Let's take as an example, let's say you have a beautiful chocolate cake. 例えばチョコレートケーキがありました。So one approach is that you eat all the chocolate cake and you become sick. 例えばチョコレートケーキがあったとして、まず一つできることはもう全部自分で一人で食べて、その後なんかちょっとお腹が苦しくなってる、ちょっとうーっとかなること。And then another approach is I'm not going to touch chocolate cake for the rest of my life. I'm taking a vow. No, don't even let me see a picture of chocolate cake. とか、また他にできる手段としては、もう私はチョコレートケーキは食べません。こんなの私の体にいりません。いらないですというふうに拒否すること。No, actually, both of these, they are extreme stances. で、全部食べると全然食べないというのはもう本当に二極端の方法ですね。They're both unhealthy and unnatural. で、どっちも一番健康的ではない。で、自然的な形ではない。なんかちょっと極端な考え方。So, what is the advice of bhakti? で、ここでバクティがどのようにアドバイスするか。That you will offer that cake to the person from whom it came, and you will share it with everyone. そのケーキが来た源にケーキを捧げて、そのケーキをみんなでシェアしなさいという考え方です。And you can also have a piece for yourself. で、一スライスもらえたらラッキーみたいな。So the idea in bhakti is that our real identity is to give and to love and to dedicate. で、バクティがどんな視点でいるかというと、私たちは本質的に与えたいもの、捧げたいもの、そして共有することで幸せを得るものだという理解があります。So bhakti
recognizes that there's nothing wrong with desire. なので、 There's バクティ nothing は wrong. 欲望があるということには間違いがない。それは自然であること。There's nothing wrong with feelings, with emotions, with 感情と relationships. か、感情があることとか、それを感じることは全く不自然なことではなくて、それは自然であること。There's nothing wrong with attachment also. で、執着にも間違いはない。The only problem is when that desire is selfish. 問 When 題 that は attachment is その selfish. 欲望とか執着が自己的なものであることが問題であること。自分のためということ。But if we are directing everything to the proper source, でも then それを everything 自 is 分に向 beautiful けるんじゃなく and て、 happy. すべてが来た源にこう捧げていくことで、その幸せをみんなで受け取って、みんなで共有していくことができる。We can also take the analogy of the way that a human body works. Actually, everywhere in nature, we see models of a healthy systems. で、この一番健康的な自然の姿というものを自然界の中にも見出せることができるし、自分の肉体の中にもそれがちゃんと完結されています。So if we look at how a healthy body operates, 例えば自然な肉体がどういうふうな機能をするか。right, it's comprised of so many different organs and cells, and they're いろん working な臓器 together. や細胞でできている肉体。They all have a particular role to play. で、それ And they're ぞれの working 臓器 together. が、それぞれの臓器の役割というものをそれぞれに持っていて、その違った臓器がそれぞれ協力して機能しているという存在の仕方。And they're all working, they're all contributing to the welfare of the body as a whole. で、いろんなさまざまな違った機能をする臓器がどうしてこうやってハーモニー、調和して機能しているかというと、全体の体の健康という目的のために協力してみんなで頑張っているという状態。But if one of the organs decides, oh, I want to take more blood or more nutrients for myself. もし一つの臓器がみんなのこの全体の体じゃなくて、私のためにもっと血液が欲しい、酸素が欲しいってなった時に、Or if one of the organs decides to just stop working altogether, 例えば一つの臓 go 器 on が strike, もうやめたっつってストライキ状態に入っていくみたいに機能を停止してしまった時とか。then there will be disease. で、その時って病気が起こる時です。We can also look at how natural ecosystems work, right? 自然界のエコシステムでもそういった同じ例を見ることができます。It's an absolutely fascinating thing to see, isn't it? How there's so much order and harmony and how these natural systems are running. で、自然界を観察すると、本当に完璧の調和を取れた状態っていう、その自然界の機能の仕方というものを観察することができます。If we just take as a if we just take as a small analogy, right? Trees, right? 例えば They're 木を見てみましょう。 absorbing carbon monoxide, right? 木は二酸化炭素を Giving 吸 out 収しますね。 oxygen, そして炭素を出します。 right? I mean, just look at that. Like, what other proof do you need? It's such a perfect system. で、本当にただ木を見るだけでも、自然界の本質の姿っていうのが捧げること、共有すること。So we find these clues within the environment. What is a healthy and wholesome way to live? なので環境の中に完全体として生きるためのヒントというものを見出すことができます。So then in the teachings of Bhakti, we understand で、バクティヨガの教えに戻りますけど、that as we are conscious beings, we have a conscious source. 意識を持った生き物として私たちには意識を持った源というものがあります。And even more than that, as we are loving beings, so that we have a loving source. で、それよりももっと深いのが、私たちは愛を持った生き物ということで、この愛の根源というものが存在します。
And our true nature is to live in a relationship of love with our loving source. で、完璧な自然の姿というものが愛を持って調和を持って源のために捧げて生きていく姿というふうに言えます。And it is natural that we will want to live in a spirit of offering everything to our loving source. で、捧げていきたい、共有していきたいと思うのは自然にとって私たちの本当の本質のあり方なんです。So going back to this specific question about Bhakti Yoga, then I can say a little more on that too. で、バクティヨガは何かという質問に戻ってみましょ Right. So this word yoga, it's referring to a connection or a union of things. う。ヨガはつなげるとかユニオン、結合するという意味です。The root of the word yoga, it is the same root of the word yoke in English. The word yoke, it means like to connect, to tie two things together. で、ヨガって英語にヨークっていう言葉があるんですけれども、本当に同じ意味でつなげるという意味です。ヨークって英語にしても。And so the idea of yoga is to connect our current self, our mundane existence with our spiritual self, to connect with our higher spiritual self from where we are at present. なので、ヨガが何を結合するかというと、物質界に存在している普通の私、肉体の私と永久的な存在いる魂の私をつなげて、高次元に意識を高めて、そこに存在して生きていくことというのがヨガの教えになります。So yoga means a path or a discipline that will help to raise us to our higher self, to a higher realization. ヨガは道とか手法というか、そういった手法を通して私たちの意識を上昇させ高めて、そして源につなげていけるものです。Right. And then there are different types of yoga which are described. それでヨガの中にも様々なヨガの手法があります。And depending upon the different mentality of persons coming to practice spiritual life, there are different types of yoga. その時の人の様々な思考の段階やその環境によっていろんなタイプのヨガが存在します。Right. And we can discuss that more perhaps in another meeting. で、それについてはまた次のミーティングで話をすればいいかなと。But the scripture Bhagavad Gita, many of you are familiar with that. That is discussing extensively in detail the different types of yogas. で、バガバットギーターという経典がありますが、その経典の中では様々なヨガの手法について詳細に細かく説明されています。But the conclusion of these different types of yogas recommended is Bhakti yoga. で、様々なヨガの手法があるんですけれども、結論として一番推奨されているのが、一番高い次元にあるのがバクティヨガというふうに説かれています。The fulfillment of all the yogas is found in Bhakti yoga. すべての手法のヨガを、すべてのヨガの手法が追いかけているものを満たしてくれる手法であるというのがバクティヨガです。And in because Bhakti yoga is expressing our true spiritual nature as loving beings. なぜなのかというと、バクティヨガが私たちの魂の本質、愛を持つ永久的な存在というのを本当に全体的に表している教えだからです。In the other types of yogas, there's an emphasis on becoming free from our mundane faults and our mundane attachments. で、他のヨガは物質界に存在する私というものを切り離すことに重点を置いていたり、そこからどうやって物質界との関わりからどうやったら自由になれるかというふうな方向に焦点がもっと置かれていたりします。他のヨガの手法は。There's focus on repression or negation of our mundane natures. なんか物質世界から抑制することとか、ちょっと距離を置くこととか逃げること。But in Bhakti yoga, the idea is that we move towards the light and will automatically move away from the darkness.
で、バクティヨガのアイディアはこう光に向かって前進していく。そして光に近づくことによって暗闇が本当に自動的に消えていく。そんなやり方がバクティヨガです。We become attached to something beautiful, and automatically we will be detached from something ugly. 例えばこう美しいものにこうついていくとこう醜いものから自動的に離れます。So in a simple sense, we can say Bhakti Yoga is about connecting with divinity in a spirit of love and offering. なので、バクティヨガが何かとこう本当に簡潔に言うと、神聖、大いなるもの、神聖に愛を持ってつながっていくこと、そういったやり方がバクティヨガです。And there are many things we can discuss, we have lots of time, right? So maybe I'll just conclude by saying that, there are within Bhakti Yoga, there are also different divinities, different manifestations of the divinity who are described. で、そんな愛を持って神聖とつながっていくという手法のバクティヨガですが、そのバクティヨガの中でもいろいろな段階の神聖というものがあったりします。And that we worship Krishna. で、私たちはクリシュナを、崇拝って言ったらいいよな、クリシュナに捧げています。And Krishna means who is all attractive. で、クリシュナの意味が何かというと、すべての方向を魅了するもの。Krishna represents the divinity in his most accessible and loving and beautiful and charming manifestation. クリシュナが神聖の一番最も美しい姿、最も愛にあふれた姿、そして最も近づきやすい姿がクリシュナです。So I think we don't need to, it's been about an hour now. Does 1時間 anyone ぐらい have 話し any てるので、 questions? 質問とかここら辺であればどうかなと思うのですが。And いいですかね。どうぞ。僕、チベット仏教の背景があるので、なるほど。ボディチッタ、菩提心っていうところがね、やっぱこだわるポイントなんですけど、っていうのと、やっぱ一致するのかなっていうあたりですね。あと、12、13世紀ぐらいの、アジア圏は、なんて言いますかね。密教が、こう、広がってた。So Masa has a background of the Tibetan Tantra Buddhism, Tibetan Buddhism, and in the 12th, 13th century in Asia, there were a lot of teachings spreading around the Tantric Buddhism, Tibetan Buddhism. で、ほいで、そのボディチッタって、多分共通すると思うんです。一緒だったと思うんです。It should be the same, the body chitta. Same with 何と一緒ですか？菩提心ですね。仏教でいうところのね、菩提心っていうのと、ヒンディーでいうところのね、なんだろう。はい。でも根本のところでは一緒なんじゃないかなっていうふうに思うんですけど、ね。So he's asking, he has this Tibetan background and bodhicitta. After hearing what you're saying, Vishakadidi, is that the same to bodhicitta? Should be same. like purified, enlightened consciousness. Is that the idea? Yes.
一番最高次元の、光の意識という意味でということですか？はい。そりゃそうでしょいや。Yes. This idea is discussed quite pervasively. Yes, in the Vedas. で、そうですね。どういうふうに共通しているのかということで、広範囲にわたってベーダでは説かれていたりします。そのことについて。ありがとうございます。はい。Thank you so much. There's an expression that you'll find, like Shuddha Chitta. There's another phrase, but yeah, a very similar expression is used, like Shuddha Chitta. There's another phrase too, but yeah, like purification of the consciousness. シュダチッタという言葉があるんですけれども、意識の浄化という意味でそういう言葉がベーダに説かれていたりとかもします。But you see, this purification of the consciousness, this is like a platform. で、その意識を浄化するということが何かというと、それは土台。But then what are you building on that platform? で、その土台の上に何を立てているのか。はい。とても、とても、そうです。そうです。本当にそうです。So you see, this idea of purification of the consciousness, it does not offer fulfillment. で、その意識の浄化は私たちを満たすところには行きません。Right. So this is like one stage, right? To have purification of the consciousness, to realize that we are Atma, we are spirit. This is one stage of evolution. ということで、その意識の浄化というのは、ステップ1というか、その自分たちの本来の姿は魂なのだと理解する上での土台作りということで、意識の浄化が大切だというふうに説かれていますね。So this is something for which we can appreciate Buddhism for very much. You know, it is helping people come to a more clean and pure なので standard. 仏教が説かれている教えってとっても大切で、人々にどうやったらその意識を浄化できるかということを教えているので、そういうプラクティスや手法をやることで、その綺麗な心にたどり着けることができる。And this same idea is also discussed in like the yoga systems of the Vedic knowledge. で、それに似ていることがベーダの伝統から来たヨーガの手法。But the tradition of bhakti takes you to the next level. で、バクティがその意識を浄化した状態っていうところから次の段階に行く手法がバクティというふうに言われていて。Let's use this example, right? If someone is in prison, right, then they become released from prison. They'll be 例えば very happy. 誰かが牢屋に入れられているとします。そして近所の人が牢屋に入れられている近所の人を助けに来てくれました。そしたらすごい嬉しいですよね。So Buddhism and you know, these jnana marga practices in the Vedas, they're helping us get out of prison. なので仏教の教えとかギアナヨーグ、ギアナマルガ、その知恵の道の教え、ヨーガの教えっていうのはその物質界に閉じ込められているというかな、肉体に閉じ込められている私たちを出してくれる教えっていうことですごい実用的で役立ちます。Right. What is the prison? The prison is our identification with matter. で、その牢屋が何かというと、物質界に存在しているものが私と決めているところからの脱出。And by the way, I just like to mention that we're starting a line group where it will be more easy to share updates and Zoom links. And so if anyone would like to be included, then please put your number in the chat and we can include you in the group. I'm just mentioning now in case anyone has to leave
before we finish the meeting. で、もう1時間経ったので、もう行かなきゃいけない人とかもいるかもしれないので、ちょっとお知らせということで、LINE グループを作りました。で、そこでもっと些細なお知らせとかメッセージとかシェアしていけたらって思っているので、もし興味あれば、電話番号、LINE 番号、チャットボックスに残していってください。Do you have a link to the LINE group as well? Oh yeah, we can share the link. You can just type it in here. Also. Okay, yeah, that's a good idea. Do you have a copy? And as well as on the YouTube. Maybe. Okay, we'll do that. We'll do that. If you LINE グループに参加するリンクとかも後でシェアしますって言ってます。Okay. So going back to our discussion, right? Was some Christopher putting up his hand? You can unmute. Hello. Hello. Hi. I wanted to speak. Thank you for the wonderful lecture. I appreciate it. すごいいいお話ありがとうございました。And I wanted to speak. You're welcome. I wanted to speak to what you finished the lecture with. You said that Krishna was the all-attracting, クリシュナが charming. すべてを魅了して、とっても魅力的でチャーミングな方でって言いましたよね。And so I just wanted you to speak to what are we as human beings, as souls, the level we are at, realization of this. What are we attracted to? What are we attracting? What should we be attracted to with this idea, this concept, and the charm of Krishna, the charm of God? How does one see it? How does one see that and be attracted, so attracted that they do devote and transform, change their lives? And じゃあ、そのクリシュナがさっきすべてを魅了する方とおっしゃいましたけれども、私たちが魂としてその魅了される人、クリシュナというところにどうやって魅了されていったらいいのか、どこに惹かれていったらいいのかっていうふうに思いました。Very nice question. すごい質問ですね。Oh, and so Ananda here has just shared in our chat. That's a link to the LINE group. So 今チャットボックスにアナンダ・クリシュナさんが enter the group like that. LINE グループのリンク追加してもくれたので、もしそこからでも入りますし、もし電話番号を私たちの方にここでも Facebook でも何らかの方法で送っていただけたら追加しますので、よろしくお願いします。What's that verse? I'm trying to remember one verse in Bhagavad Gita, Rasa Varjam. バガバッドギーターの経典の中で一つの説があって、それをちょっと今思い出そうとしています。It's discussing this point about developing a higher taste. Here it is. で、その章が何を言っているのかというと、どうやったらその高い次元に惹かれていくテイスト、味わいを深めていくことができるのか。Right. So this is a very helpful verse. It's in chapter 2. Vishaya vinivartante niraharasya dehinaha rasavarjam rasopyasya param jushtva nivartate. And the verse is saying that, one may artificially restrain their senses, but the taste for them will still remain within their consciousness. Right? 例えば何かの味、何かの魅力的なものから遠ざけようとします。これはやっちゃダメとか、これは禁止ってやってなるかもしれないんですけれども、そこに惹かれているというその内面の欲望というのは消えることはありません。And this is where we find the limitation of practices that are based upon repression or renunciation, right? それが禁欲とか禁止するっていうことから来る手法の限界ですよね、そこが。Right, that temporarily we may become free from that, but 一時的には自由になるかもしれません。Right, eventually we'll be pulled down again. でも最終的にそのうちの欲望というものが解決されないと、もうある一つの段階でいきなり下降してしまったりとか落ちてしまったりとすることが考えられます。And there are many stories, in fact, in the Vedas of
different incidents like that, like great sages who completely control their senses. で、そのことについていろいろベーダには例え話とか本当に実際昔にあったお話とかも書かれてるんですけれども。And then they get tempted by some beautiful dancing girl or something like that. 例えばなんかすごいなんかもう瞑想段階に達成したすごいヨギの方でもなんかすごい美しい女の人が現れた時にこう欲が出てきてしまった話とか。There's Always the one woman's fault. Right? 女性のせいだ。There's one story of one sage. He was meditating underwater for a very long period. で、ある話では一人の聖人、一人のヨギの方が水の中でこうずっと長い間瞑想していた時です。And then one day he became agitated when he saw some fishes like copulating. で、その方が水の中で瞑想している時に魚が交尾をしていたのを見てなんかちょっと不快感が出てきたりとか。And so he went out to the local king, and because of his yogic power, he could make himself appear very young and beautiful. で、それが嫌だったので水から出てこうヨギで超能力とかがあったのでこうすごいなんかこういい感じの若い感じの様相に変えて王様に文句を言いに行ったと。And the king had something like 50 daughters, 50 princesses. And he said, I want to marry all of your daughters. で、その王様はなんか50人の娘がいたそうで、そうやってなんか魚がいるんだけどみたいな感じで文句を言いに行ったら、じゃあお詫びとして50人の娘がいるんですけれども、その方を全員お嫁さんに差し上げますというふうにお詫びをされたそうで。But anyway, we can experience, right, how through our spiritual practice, we can become detached for some time. And then we may be surprised how we get dragged down by different attractions of the lower plane. なので、ある一定の間、時にはすごく長い間、こう何かからこう自由になること、何かからこう達することっていうことを達成した方もすごい中にはいっぱいいるし、それも可能なんですけれども、もしかしたら本当些細な何かのこと、本当に低次元のこととか物質界のことで引き金になって、こう高次元の意識から加工することだって考えられる。And those practices and that experience is helpful because it gives us a glimpse of our true spiritual nature, right? で、そういうこともあるけれども、そういった意識の浄化をするやり方ってとっても大切で、それをこう意識を浄化していくことによって、高次元の体験とか、高次元でこういうふうにいたら、こういう味わいがあるんだっていうことを私たちに体を通して教えてくれるのが、そういったヨガの手法。But ultimately, they will not be successful. The reason is they are unnatural to our true state. We are not renouncing entities. でも最終的にはすごい浄化には役立つし、すごいやった方がいいと思うんだけれども、最終的には完全的な教えではない、完全に私たちのことを満たしてくれない。それがなぜかというと、私たちはこう遮断して生きる生物ではない。私たちはこうやってこう立って一人で生きるっていうものではないから、自然な形で。So this verse, which I was quoting earlier, it's saying, right, someone may artificially restrain their senses, but the taste remains within their consciousness. なので外的に何かから立とうとして、でも内的には何かの欲が残っていて。And but so then the verse is saying, however, if someone has had true vision of the higher plane, then they will have real attachment. Then they will automatically become free of that lower taste. Once you have that higher taste, the lower taste will automatically leave you. なので何が大切かというと、一番高い体験とか深み、味わいっていうものを体験することが大切で、これが美味しいと思ったらもう本当に美味しいものが分かったから、それにかなわないものっていうのは自然に消えていく、その高次元の味わいを知ったときに。So Christopher's question is the question. Oh, cool. Can I ask you just more about the charming and the attraction and the renunciation? Let me finish. Please. That was all a preface. Oh, wow. Give me a chance. Of course.
So Christopher's question is the perfect question. He's recognizing, right, that the real key is to develop a higher taste. なので、クリストファーの質問ってとってもいい質問で、本当に何がバクティヨガに大切かっていう質問を投げかけていてくれて、それで一番大切なことが、高次元の味わいを達成すること。So then how do we develop that higher taste? で、その高次元の味わいをどうやって深めていくことができるか。And, this can be phrased in another way. We have this Sanskrit word lolyam. Lolyam means like a hunger. ローリアムというサンスクリット語があって、お腹が減っている状態っていうことです。There's one very beautiful verse by one of our teachers, Rupa Goswami, which is describing the importance of this lolyam, this ルーパ hunger. ゴスワミという先生が説いた教えの中でこういった説があります。Krishna, very beautiful. Krishna bhakti rasa bhavitamati, kriyatam jadi kutopi labhyate, tacha lolyam apimulyam ekalam, janma koti sukriterna labhyate. And the verse is describing this Krishna bhakti rasa bhavitamati. And this is referring to a consciousness that is steeped in the ecstasy of devotion for Krishna. で、今おっしゃっていた説の意味が、クリシュナ、can you say it again? This consciousness is describing, this verse is describing a consciousness that is steeped, that is, maybe you don't know that word, that is steeped, that is absorbed in the ecstasy of devotion to Krishna. そのクリシュナに向けた献身と親愛で満ちた意識。And then it's saying that you cannot get this type of ecstasy in an easy way, in a simple way. で、そのクリシュナに対して、Sorry, can you say it again? Can you rephrase it? So the verse is describing the ecstasy of devotion to Krishna. Let's put it like that. The joy that comes from devotion to Krishna. この説が何を説明しているかというと、クリシュナに捧げることから来る喜び、内から出てくる本当にこう高次の喜び、エクスタシーということの説明をしています。And it's saying that if you find this type of devotion anywhere, you should buy it, you should purchase it immediately. で、この感じの本当にこう内から来る情熱的に喜びと幸せであふれた献身とか親愛のテイストが来たら迷わずそれを買ってくれ、迷わずそれを手に入れてくださいっていうことを説明している説です。But what is the price for that で、 purchase? それを買うための値段は何でしょ And it says that Janma Koti Sukriterna Labhyate. By performing, by carrying out many pious activities for thousands of lifetimes, you cannot get it. う？もう何千年も何千年も本当に魂にいいことをした結果、そのテイスト、その味わい、その内から来る情熱的な喜びというものが来ると言われています。By doing the right thing 正しいこと for をやった thousands 結 of 果、lifetimes, you can't 何 get it. 千年も何千年も。And then it's saying the only way you can get it is by your own desire, your own hunger, your own taste for it. で、 Lolyam. 何千年も何千年もそういった自分の意識の浄化というのを繰り返して最終的にそういうことが来たときに最終的に何が必要かというとそれが欲しいという欲望、その And this 高いところに情熱を分けたいっていう欲望とか、そのお腹が空いたその満たされてない自分の魂は何があったら満たされているのかっていうそれを良くするものっていうのが最終的に必要になってきます。And this is something that distinguishes the teachings of bhakti or Krishna consciousness from most religions in this world. で、この欲しいって思う気持ちがバクティとかクリシュナ意識といった教えが他のヨガと違ったところです。Because here
religion is brought out of the realm of ritual and practice and study. It's brought out of that plane. 大半のバクティヨガとかクリシュナ意識の手法がその神聖とIt's going beyond ritual, beyond stereotyped religion, beyond practice. All of these things. Can you rephrase it in an easier way? I'm saying that in Krishna consciousness or in bhakti, religion is brought beyond ritual and practice and knowledge. バクティヨガで It's 特 going 徴的なの beyond, going が above. 教えとか手法が儀式とか実践の仕方とかプラクティスの手法に限られたものだけじゃなくて、もうそれを超えた生き方っていうものだから、すごく特 And we 徴 are 的なものです。 here, religion is brought into the plane of the heart. This is what I want to say. で、これをやったからヨガとかじゃなくて、バクティヨガで特徴的なのは、教えが心にすべてつながっていく。Is that okay? That's making sense to you? Maybe a bit more deeper. I'm getting confused too, actually. Oh, Yeah. I'm saying, I'm saying that religion is here only about the heart, not necessarily about your practice or your rituals, but about your own heart and the love in your heart. So Christopher's very Yeah, バクティ because ヨ I, ガがバクティヨガがどうして存在しているかというと、これが欲しいからとか、これを実践してこうなるからとかじゃなくて、バクティをやって心につながるっていうことが一番のフォーカス、一番の焦点。what I was going to say was that you gave an example of that no matter even if one person's soul did the right thing for thousands of lifetimes, he wouldn't know this bliss with Krishna, this connection with Krishna. And then there was another example that if one, I forget what it was, practiced and same kind of thing, did all he could, practiced, he still wouldn't know this bliss. And then the third, the only way to do it, you said, was not the practice or doing right things, was simply his desire, his heart's want to know Krishna, to be with Krishna above everything else in the world. So I guess you were saying like Krishna is obviously not competing with the lower planes of material and desires because he doesn't need to, or she doesn't need to compete with anybody. But it is us who are getting competition or drowned out, distracted with all the planetary, the lower plane stuff, material stuff, and whatever you want to call it, that we don't desire Krishna over that because he's not, even though he is right in front of us all the time. That stuff is so pervasive that we desire that more than him. But you say that doing all the practices and the rituals and all that is religion stuff, which is, it leads you towards something greater than where you were, but you can do it for 1 billion lifetimes and use the right thing, but you won't get to that perfection with him. Only one who desires him beyond the planetary, the material, when finally that desire just enters someone's consciousness, that realization comes, they have a chance. Is that what I understood? Yes, very nice, Christopher. That's a great reflection. And now I'm going to add on to that what is actually my answer. That was all a preface. Fantastic. So once I have a habit of doing this, and I know it could maybe get a bit confusing. But so once someone asked one of our teachers, Sridhar Maharaj, so how do we get this hunger? How do we get this taste? じゃあどうやったらその高次元のそのクリシュナとつながりたい、高次元の神聖とつながりたいってどうしたらその欲望が湧いてくるのか。And he answered very simply by associating with hungry people. で、シーラ・マハラージという先生の回答は、その欲しい、その神聖とつながりたいってもうそういう欲望あった人たちと一緒にいること。
This is what is so wonderful about like associating with the right people. They will uncover a necessity within you, a need, a hunger that you didn't even know that you had. で、こう正しい欲望を持った人たちと一緒にいると、こう自分でも気づいてなかった、ああ、私にはこんな欲望があったのか、私の魂にはこんな欲望があったのかということに、そういう正しい欲望を持った方と一緒にいると、そういう気づきに近づくことができる。It's almost like sometimes we didn't know the bar could be raised that high. 例えば、I ああ、 didn't know I 私、was allowed to want that much. なんか、ああ、私こんなに欲してよかったんだってこう気づくことができる。You know, it's like if you've been eating, you know, say like Twix bars, you know, okay, I have nothing against Twix bars. I like Twix bars. What's But that? you've been eating Twix, oh, okay, that's an American chocolate. Okay. なんかチョコレートバーがなんか欲 Let's しい say と。 like a 7-Eleven chocolate bar, let's say. なんかこうセブンイレブンにあるチョコレートが欲しいと思ったとしましょう。And then somebody gives you some handcrafted gourmet chocolate made by a long line, family line of chocolate makers. で、その Then 時 you'll に lose your 誰かが、 appreciation for the 7-Eleven chocolate. で、その時に誰かが本当にこう老母の高級なもうこう手作りのチョコレートをこう持ってきて、はいどうぞってもらったとします。そしたらそういうなんか高級なチョコレートが来た時に、あ、セブンイレブンのチョコレートが欲しかったっていうようなそういう欲望がなんかもう自動的に消えますよね。What if I can only afford the 7-Eleven chocolate and I can't afford? Then you have to make friends. How do I make the money? Then you have to just make friends with those who can afford the gourmet They'll chocolate. share Your it, and they'll friends, share it. your friends have an unlimited supply and are giving it away for free. Awesome. They'll share it. I get it. I love で、 it. Thank you. もしセブンイレブンのチョコレートしかくれない友達しかいなかったらどうしたらいいですかってクリスさん。で、ビシャカさんが、じゃあ、高級なチョコレートをくれる人の周りにいたらいいんじゃないかなって。そういう、こう、チョコレートがある人の周りに一緒にいたら、こう、一緒に食べることができるんじゃないって。Our teacher, Shilashidamar, she gave this very nice analogy, right? We are all like small capitalists. We have very small capital. まあ、私たち一人一人、こう、小さな資本家と言われています。So if we join forces with a bigger capitalist, we'll get more return on our investment. で、こう、小さな資本家がこう集まって、こう、大きな投資をすると、こう、自分一人ではできなかったことってできるようになりますよね。So for this reason, sadhu sangha is emphasized so much in the practice of bhakti, associating with saints. といった理由で、バクティヨガの中でとっても重要とされているのが、サドゥサンガ。バクティヨガを実践する人と時を過ごすことがとっても推奨されています。You know, in that association with persons who have some higher taste, and our own taste will be improved, our own aspiration will be improved. その美味しいものを食べてる人と一緒にいると自分も美味しいものが分かってくるようになる。そんな感じで、その精神界の高いこう味わいを知っている人と一緒に過ごすことがとても大切と言われています。And when they see our sincere desire and hunger, then they will also kindly extend some of their own wealth to us. で、もし本当にこういう美味しいものが食べたいんだって来ると、持ってる人は、あ、じゃあ分けるよってこう自然にそういう風になりますよね。Yeah. So that was a really nice topic brought up by Christopher. Does anyone else have any questions or comments for today, or food for today? 他にも誰か質問とかコメントとかある方いたらぜひどうぞ。Okay. Oh, Sarah's raising her hand. うん、 Hello, Sarah. はい。素敵な話をありがとうございます。 Thank you for a wonderful talk. なんか共感するところもいっぱいあって、なんかすごいそれがしっかり言葉になって聞けて、なんかすごい嬉しかったです。There are many points that I've understood, and I'm so happy to hear that those thoughts were materialized in words. で、質問があって、
question. 自然界の本質のあり方で、捧げることと共有することがあったと思うんですけど、You said that the natural state in the nature is to be willing to offer, willing to share. で、共有することはすごいわかるんですけど、捧げることっていうのをなんかあんまり意識してやったことがなくて、捧げるっていうことはどういうことなのかっていうのをもうちょっと聞けたらなって思います。And I understand about sharing. I can feel that it's very natural, but I still have a bit of difficulty to understand the natural state of offering or natural state of giving. So I want to hear more about that. More about the giving aspect of the natural state of our being. Well, it's a good question. And, there's general and there's specific, right? まあ一般的に捧げることと特別に捧げることっていうのがあります。No, yes, in a general sense, a healthy soul will be in a spirit of giving, sharing, of kindness to others, right? まあ一般的には自然な私たちの姿って他人に優しくしたり親切にしてあげたり分け与えたりするっていうのが私たちの自然な姿って言えます。If an enlightened soul is, let's say, an enlightened soul is walking the streets, they'll be kind to everyone. Right? 例えば目覚めた人、気づきのある方が道路を歩いていたとしたら、まあ自然的にみんなに優しく親切であると思います。They will smile at everyone. If someone needs some help, maybe they dropped their bag, they'll help them. They'll open the door for people, right? 例えばみんなに笑顔をあげたり、自然に重い荷物を持ってあげたり、ドアを開けてあげたり。Maybe they'll loan money to their friends if they need help. Or give 友 their 達が time お金 to に困ってい others. たらお金を貸してあげたり、友達が悩み事があったらその悩み事を聞いてあげたり。So this is something general, right? なので私たちが与えたい存在っていうのはこういうふうに一般的に見ることができます。But then what will be the specific focus of that spirit of dedication? まあでもその中でも献身すること。Sorry, can you say it again? It's like if we're living in a spirit of dedication, but what will be the central focus of that dedication? Does that make sense? 私たちがdedication of giving. What will be the central focus of that spirit of giving? 与えることについて一番中心的なものは何か？与えるという行為において。And there is an analogy that is given in the scripture Srimad Bhagavatam, which helps us here to answer this question. で、シュリマット・バガバタンという経典にこの質問についてとても役立つ説があります。So there's this verse, Yata Taror Mulani Shechanena Tripyanti Yat Skanda Bujopashakaha Pranopaharak Chayatenjianam Tataiva Sarvarhanam Achute Ja. And it's giving the analogy of a tree. で、木の例えの話です。That if you want to give water to a tree, then you water the root. 例えば木に水をあげたければ根っこに水やりをしますよね。Right? If you see that the flowers or the leaves are dry, you don't put water on those places. You don't put water on the leaves. That can make it worse if it's in the hot sun. That can actually make it worse, right? But you put water on the root. 葉が枯れてたとしますね。でも葉に水やりしませんよねと言っても葉に水やりをしてしまうと葉焼けしてしまったり悪化してしまうかもしれませんけど、そういった葉が枯れた状態の木には根っこに水やりをします。And from the roots, that water will be evenly distributed to all the different parts of the tree. で、その根っこから均等に木の必要な部分に水が分配されて分け与えられていきます。Right. So in the same way, this verse is saying that if we give our attention to the center, who is Krishna, right? Krishna is the source of all.
and he is our loving guardian. If we give our attention to him, offer everything to him, then all parts of our life will be supported and taken care of. ということで、すべての根源であるところ、クリシュナのその根源のところにすべての与える行為を持っていけば、根っこに水やりをしていることと同じになるので、そこに与えていくことによって、そのすべてに潤いが分配されて潤っていくっていうふうになっていきます。And then it's important to remember that bhakti yoga is about the cultivation of consciousness. で、重要なことはバクティヨガが何かというと、意識を構築していくそのプロセスがバクティヨガです。It's not necessarily something physical, but it is the consciousness that is important. 肉体的な教えとか手法ではなくて、その意識をどうやって持っていくかっていうことのヨガになってきます。So how persons will live in a spirit of offering will be different for everyone. なので、捧げるとか、How persons will offer their lives to Krishna will be different for everyone. 捧げる、与えるっていう行為をクリシュナに向けて、根源に向けてしていくっていう手法は、一人一人異なっていきます。Right. So for some persons, they may be able to offer their whole life. They may give up the world and family responsibilities and give their whole lives as an offering to Krishna. 例えばある人はもう本当すべてをクリシュナに与えます。人生とか役職とか自分の本当人生をもうすべてクリシュナに捧げる方、根源に捧げる方。But most people, they cannot do that. They have family responsibilities, they have duties. でもそんなことをする人もいますが、ほとんどの私たちは無理でしょうというのも家庭があったり仕事があったり、いきなり投げ出してすべてをクリシュナに与えて生きていくっていうのは無理かなと思います。But by changing their vision, they can make everything in their life an offering to Krishna. なので、その家族を捨てる、仕事を捨てるって外的な要因を変えていくのではなくて、内的に変えていく、意識を変えていって、どこに捧げているのか、どこに与えているのかって言って、意識を変えて、そこを根源に持っていくと、すべての部分が潤っていくよっていうのがバクティヨガの教えになってきます。Right? They can see, oh, I have these children, but they are not my children. They are Krishna's children, and I'm taking care of them for Krishna. 例えば、子供がいたとします。で、それを自分の子供って見るんじゃなくて、これはクリシュナの子供たち。そしてクリシュナの子供たちをお世話する役目を私は与えられていて、それをクリシュナのためにやっているっていうふうな意識で生きていく。And I have this money, but it is not my money. It is Krishna's money. I'm taking care of it, and I'll try to use it for Krishna if I can, when I can. 例えば、私のお金というふうに見るんじゃなくて、これはクリシュナのお金で、クリシュナのお金がここにあって、それをクリシュナに役立つように私がちょっとお世話をしている、どう使うか決めている、クリシュナのために。And I will get an education, but I will use that education to try to serve Krishna. で、教育を受けたとします。例えば何か学校で学んでいたとして、でそれを自分のために使うとかじゃなくて、その学んだことをクリシュナのために生かして使っていく。And I'm going to eat my lunch, and I will offer to Krishna. Oh, Krishna, this is for you. You お昼 please ご飯を accept. 食べるときに自分に Then I will 与え eat. るではなくて、クリシュナどうぞってクリシュナに与えて、そしてその後に私が食べるとか。And in this way, our whole life will change. It will become spiritualized. It will transform from a material life to a spiritual life. ということで、物質界でやっているすべての行動の一つ一つの与える対象をクリシュナに全部していく。そしてクリシュナに最初に与えて、そして次に私というふうに、そうすることで、物質界での暮らしというのを本当に精神的に改革していくことができる。There's one verse in Bhagavad Gita, Yat Karoshi, Yat Isnashi, Yat Juhoshi, Dadasya, Yat Tapasyasi Kunjaya, Tat Purusha Mad Arpanam, saying that whatever you do, Krishna is speaking, saying whatever you do, whatever you eat, whatever you give away to others, do it all as an offering to me.
バガバットギーターの一節で今言った説があって、こう何をするにしても、何を考えるにしても、何を言うにしても、すべてを私の捧げ物にしなさいってクリシュナが言っている一節があります。And if you do that, you will come to me. で、もしそうやってすべてを私に捧げてくれたら、私の方に来ますよって言ってます。So, is this helpful, Sarah? Does this answer your question? Yes, thank you very much. Okay. Very nice. So Christopher's raising his hand again. Amir. Thank you. You just inspired me. Because Sarah did ask something that touched me with saying that she didn't see that giving was natural in her experience. Did you want to translate right there? Just because I have more to say, I don't want to say too much. Akari, did you want to challenge? Do you want to challenge it a little bit? Because I have more to say. Oh, that giving, she said that giving wasn't natural for her. It wasn't a natural human state. No, she didn't say that. No, she didn't say that. She said the opposite. Yeah, she was recognizing. Natural. Yeah, she was recognizing that it was natural. Oh, okay. To give. Yeah, okay. yeah. Okay. She just wanted more clarification on it. Okay. So what inspired me was okay. So I'm glad, because I was worried that it was addressed that she had this unnatural feeling to give. Thank God that she has the opposite. Perfect. But what was inspiring was that, so would let's say one has this feeling of not giving naturally, I guess, not natural to them. Would one have to say, to realize that it is the natural state, they would have to realize that Krishna is the giver of all things. And when they realize that, they would give naturally, because they realize that he gives and offers everything. And therefore, they will just, kind of like a circle, they would just, everything comes and goes from them. Well, クリスさんが今言ってたのが、例えばもしその自然の魂の自然の姿がこう与えたい姿とか捧げたい姿って言ってましたけど、もし誰かがこう自然に捧げない人だったり自然に与えない人だったらどうしたらそれが分かるのかで分かるためにはきっとそのクリシュナが全てを与えている存在というふうに理解したらこう違うところこう源から来ているものを共有するというふうにそういうふうになるのかなっていうようなコメントをしていました。Because this world lacks a lot of that giving, there are plenty of givers, but it's also this world that we live in. We can see there are many takers instead of givers, or keepers, or hoard. They're worried that they're going to lose or something and miss out, so they hold on to and take more. And I said that the scripture Krishna says, just know that offer it to me. But if they had a direct experience that Krishna offers them, because Krishna, they have nothing without Krishna in the first place, because they don't realize that they want the hoard and they're in fear that they'll lose it, not realizing the real reason why they got it was because of Krishna. And if they realized the reason why they received was only because of Krishna, they would let go and give and be out of fear, because the receiving would just be circular, would continue. He always gives. Yes, it makes sense. And I can appreciate what you're saying. And yes, there's some validity to what you're saying. But the thing is that this is based on a calculation. And ultimately, we reject that type of calculation. And Krishna wants just natural love. It's not like we have to get away from this idea, like God, the creator, it like this given supply and thankful type of relationship. Sure, I didn't mean it like you do it because he's giving. I meant it as a realization for somebody who doesn't have that experience, that doesn't want to give. That for those kind of person, they would have to realize that all comes from God.
I mean, sure, that could be a starting point for someone. But one thing we have to remember is that for someone to come to that, they need some grace. And they have to be ready for it too. Sure. Everyone is at different stages of evolution. And we have to be generous too, right? And let people work through what they need to work through right now, right? So maybe right now someone needs to go through a selfish stage, and have to wait for the next life around to learn something higher. Of course. Or chapters in their own life. Right, exactly, yeah. Thank you for clarifying. So, but yeah, no, I appreciate your point. And yes, if someone has the grace to realize that, then they'll be inspired to reciprocate and to give back. Yes, absolutely. If they're ready for it, right? Absolutely. Thank you. Well, we have been going for a while. Maybe we'll stop here and we can plan the next meeting. Should we choose a date right now that is good for everyone? まあなんか長いことお話ししたので、まあ今日はこの辺にしますか。で、次のミーティングの日程を今ここで皆さんで決めますか？ I'm looking at a Monday, the 26th of June. Does that 6 work? 月26日の月曜日どうでしょ Is that good for you, Anandamoy? Oh, I see Hari Bhatt is putting it. I guess so. If we have a few yeses, I like this symbol. This is cool. Is that good for you, Anandamoy, you think? Yeah. I think Monday 7 p.m. is pretty good. Okay. So Monday, the 26th of June, the 7 p.m. Japan time will be our next meeting. If anyone has questions in that time, please take a note. And we can happily discuss them in the meeting, or I can continue from where we left off in the discussion today. 6月26日またいらしてくれたときに、もし質問があったらその時にぜひ聞いてください。And there were some comments in the chat. Let me see. One of them was in. Oh, can you translate those? Right. So Sachiko left saying, "Thank you so much. I'm leaving now for other matters." And yeah, so thank you so much. It's all the words of appreciations. And I as well. Very nice. Well, it's been such a beautiful meeting, and I love the response, the engagement, the interaction. すごい素敵な時間を共有してくださって、今晩は本当にありがとうございました。And also special gratitude to Anandamoy Akari, our wonderful translator. Do you have any message? Any message you'd like to share with the group, Anandamoy? はい、何か他に私からありますかと聞かれたので、そうですね、バクティヨガ日本という Facebook ページがありますので、そちら多分もう皆さん知ってるかな。そっちの方に投稿とかもしていくので、ぜひフォローしてください。で、さっきもおっしゃってたように LINE グループがあるので、ぜひそちらに参加してもらえるといいなって私たち思ってます。そっちの方が気軽ですよね。で、もし参加の仕方分かんなかったら、こっちに電話番号を送ってください。Okay. Well, so happy to meet some of our new friends and make some new friends today. Thank you all so much for the opportunity to share. And I look forward to next time. たくさんの新しいお友達、古いお友達、今日は会えてとても嬉しいです。ありがとうございます。次の機会をとても楽しみにしています。6月26日。またよろしくお願いします。ハリボー。ハリボー。See you next time. Have a beautiful day. Evening. Have a beautiful day. Evening for you. I'm in Ireland right now, and here it's now we're beginning the afternoon. 今アイルランドにいるみたいです、ビシャカ先生。今から午後になるって言ってます。